Fatalo falava Samoa se watinu pele malo se fua malo langi masole ke lol me mali la kala saoa au sale eso ma fau faisa u sau faso le ne yaso sa o ma fau lava faisina malo lo ne yasapat se tato te faso ataia petai o overlo fia overlo fia yai le mea leo ke manga o a foi a mata le tato fasoa so tato se o tau sila mo tato vava ai i mea matango fia o tupu mai se tato atunu ya o te langona na o tau sila yai ta ilo yai a tono ese se o tau ele i mai tauina le tulanga ai o le mea kongoanga ngo manga o vapea a kua kula songfua ai ma ngai ale kako alu ngai mea matango fie o leo te mana o a foi fa soa tu ai ia ma ali mai so to fina ngalo ai se o tato wane mo Silvi inga ma faftai le tua ona lo na ngalilei o tato wa lia mai o la sapati nei a matou so le mele mo kwale alu se lo kuso o fa fia o longo sau e faisinga o ka mai fa malo skingo faisinga ka mo ai se fa ke amo mo ka ko fa soa ya e fa ka ia malioso e la ko ya lo fa fa taita mai le neas fo o mato to ya lia mai i lo wa lo fa malo wanga le ya te mato la fa nau o lau puipuinga malau leoleonga ya te mato i le pong sa mato ta oto mamoe ia le neu e taita ina mai lo mato wola i le nea so fou e wha popo yaso lo mato wola whaftai le malosi malus fou e fua ia te mato le ngata i le tino o le mawhau ia e sidi lava la le nganga ia whaftai au whamanuyanga i so o se awala wa e si le fia o lo e fua i pia mo i mato i le aso ma le aso awalo mato wola ia e fatalo fatu i le swafa man malo Yesu Keriso i la auto pa ia molo auto mamalu sa mo ai lo watu nu pele ia auto pa ia lava moto malu o le ale yo o lava iai se tala mus mal fasoa ai nunu atu ia fatino tau sala fatalo fatu i wo mapaanga malama a mus male fasoa i le neita iau o mai auto oa mai oto ia ele fesiringia lava le alofa le tua ta tono o manuia oto amio ko nga yo e faisinga ka fonga mta fanga nei aso ai te langona ua foi ua tu ua mai ia sauninga le nei asa ayo asko woka ayo asko fa ali kalo man sko pua ia amio oto tu sai tau sami fo o to e ma onga ko kai tato ai nga fast mai o to fia lava tato ya malo lava tawatai malo un sai malo le fa parpale fe au manga wenga o au sina se tato tinu mai o to man ya o to fa fe taite le lava ila o to nga wenga o tatalo mo ma to e fa pena foi i le inga salvi fa fetai la o tonga luenga tau fa feangainga mo tau falitua aso atu foi vai malu i puenga ia o tau afionga mo tau sunga ia pea fa pea o le asa o tau fa fonga mai ngangana i se pati o sala inisio fa soa mus ia fa malu watu malenganga mo lalo tam fai lava ngangana tu sao fa so atu ai au ase mal malama se tato au mai moa ia mai la tau e fia lava fa tasi mai i le fa soa vai a mus mal fa soa ese su fa manatu so naso i fua le nei aso ia fa manietele le tua
Pea whapeo o whamanatu sa soifua nei aso. Happy birthday to you all. Ia a whai fo'i o iaini a inga o a ufia i le au pongsa ona o le vala au pa ia le atua e ala i le whainga malanga maliuma le oti ia iai le mawhanwhana o le atua ia te outou umalava. A whai fo'i ai nisi outou o lo whaata o tolia i mautanga se ngase po manu o tou whale i ti ngā le tino po o le mai. Ia tatalo le atua whafo isia le malosi ia whapea ona toe mawhai ai ona whaau au mawhaatino tiute mawhai au ua vala au wina ai tātou aile amatalia le tātou whasoa ia e toe whaamana tua tu lava i se tātou au mai moa like, share, subscribe i le channel Amus ma le whaasoa wha mole mole ia na o le makamaka a whai tele i subscribe ia subscribe ngar ki liki a subscribe ia uma ai a whapea te like i video ia o lau lava whaatau whala inga pule lava oi laua ia tau ai o laka ko whai me whaasolo e se si o kou e a fo'i e se si o tau e sau mai whea fo'i lats whangaloa maka ukia mata utia le anga lei o le atua ua lama whaai u le ngaluenga pe on tau sirfia o tala ngonona tau sirfia ia ai ele leia tau sila makirip le asa tau sila na ua tau silane sila mai Samoa i le whatinoina o awala ale atu whangaloa le na ua whai ai ia le whatinoinga luenga si tātou malo lava whaftai e waka fia whale alifua i le matanga o fia o le vai atu ia o lea ua whaasolo ina maea whatinoina o le whataina o awala o le atu whangaloa talo whae sole ia vi ia le atua vi ia rona ngalei ia o lea ua whaasolo ina manuia ma whai uina ngaluenga ia awa fo'i ia le whemalanga inga ia asio tātou na i tātou tangata fo'i mai le nai tu asio tātou atunu asa tau sisila tu hai whangaloa oka e le mātango fie walau tele a wala ua mole mana ia le mea se waka mimika ma waka whawhetai i le atua ia ua mawhai anu whatinoina fo'i ia lea vaenga o le ngaluenga ia whangalo ai ia sanga ena ia o le tai patipatia whawhetai a le atua ilo na lofa malona ngalilei ia o lea ua whaasolo whai uina le whatinoina ngaluenga e ala i tau awala pei ona sa talo sana ai se tātou atunu o mas ne tātou malo i le nāua whatinoina Lasto se sina whangaloa oka se matango fie o le whatinoina o ngaluenga o awala so le ua mole whaasolo a kore mea so le o te manatua le lua vai aso taluai pol vai aso te atu nei e lua le lei video sa o matamata to ai i lunga o le Facebook o tā whaonga ia mani matamatanga fo'i sa alu ina i le atu whangaloa sa ova ai le aluak kor ka avale i lunga i lalo ai fofola mai le matango fio le au le leis so le smo i ala ukalaso o kele i yo o ai whangaloa o te langona se tasina o i tū o le o tarusia pule alofa le li aku le lei au ke alu makua i maka le lei so le i le matango fia o le kaakia mai o lau whanua o le atu whangaloa ai paule mea e whaafefe kangaka ke vai aku le awala o le makua le anga le awala so
ai maisi ale awala e alu ilalo sa uva aia koe whai o le la wiki o le awala. Ia toe e le malu puipuia talo whai le atu whangaloa i le tele tausanga sa o tou ngapatia mo tou mawhatia mai ai i whewa inga. E whewa inga e le ngata i whewa inga ia o onga i taulanga ia pia ia ma whewa inga fo inga luenga. Ia manisi o e whailato whaatau, ia manisi fo io e aveo lato o loa e whaatau i makesi o nofo mo mawhau whaupia oka e sole. Fe talo whai lato whangaloa ai ua lewa tele ona mawhatia. Ua tele tau sanga o matua i mawhatia. O le ala winga lau kala. Leanga o le wha mamafa lea le tele o whaipule mai le tumalo wa a fonti. E wha mamafa lava na ia lato au wala. Whai mai ea. Ua ova ma le fia se fulu tau sanga e le io o atu lava se ta e le ai se ngaluenga o whaia ia mato au wala. Ngana kua sua ia kua ia whapenga whapapaku. Ia I can imagine se langona mani langona o mai le taimile nei. I nai o tātou tangata o lo o lala ma papa au i lea fo i tu o si o tātou atunu. A whai o oele te sila mai ma e mai moa mai tātou Port Kalami. O oe sa e soifua ma e tupu wae i nā i le atu whangaloa. A mai sau like, a mai sau lao po sau comments e whai loa mai ai po le ase la ngona o i ate oe. Po le a fo i le umi talu ona le o se mea kau o se mole mole, le mea kau o se ka i au wala o se o tau afi o anga. Comments mai, pia whapea o esa e soifua mai. Ai ia te a ulawa ia. Na o mata lo ana nafi na ua tuina mai leo soia manatu lei i ata o au wala ia o ngaluenga ia whaatino ina i au wala o whangaloa. O au. Ua toe tu vave mai lo o mawhau le fionga ia mau. Awa o lesi fo i suilia sa matua i sa mala lava au wala. Leanga whai mai e ia papastu e la whai le tano e le kioa whai mai la whai le tano li watu le saonga le mu o tūlanga sa iai au wala o whangaloa. Ai, na matua e la ngona lo mi mita e uia ele o aus whangaloa. Ai o matua i o fia whale a lili fua lava. Leanga whai o tātou o tangata nu o sa moe a inga tātou. Ma kua i la ngonga lo mimika, la ngonga lo fia. O ngofo o mawhau poani la ngona o iai i anai o tātou tangata mai le atu whangaloa. O lātou la ngona i le taimini nei. Ia te aua ia o le fia, o le whaaftai le atua, o na o leo o whatau nu uina, le nei ngā luenga ua makua i whaia si ova kere iloa, mai le nofa inga le HRPP, e le ai se mea na whaia wā moli maulava nā le to telo tangata sa u whaanglongo ai. O le tala noa whaaporokiki le awala lea, o te le popole. Po ailwhai ngā mālo o le au whatino ina o te le popole iai. O te le popole pole fast, po fofuanga sa whai mai le sap, leo whatino ina o te le popole i paule a nganga whaafetai, lea o te mita ai. Ua ata mai ma ua fōringa mai ua toi titi ama e an whaataunu. Ma ua whaataunu. Ua whaataunu. Ia, tātou whaaftai lea tua, ona alona anga le lei. Lea ua mawhai ona whaataunu ina, ia whaatino ina o ngā ruenga whita, sa whea ngai ai mai lātou. Whaatino ina le ngā ruenga. Ia, ila ua wa aia kuyai. E whai ole maa ngaia ua lau kele le lei au ala, au maa ngaia le mole. Mole upo sa oa, ke la kusa mo ke alu le au ka whao i ngai whangaloa. E kasi alau wa aia kui kwa inga alau whangua whapenga, oka se mata ngō fie ai se maa lu, ai se maa neo sa vili, oa e ku umai lalo i whale, maa ngai o atu maunga
o whangaloa a fe ai pingi ngā se skaulanga so. Mo ia, fe ai pā se kaulanga i fe fo i whangaloa. Mātango fia langa luenga, pe a wha pēa lai wha o popo ai la ma se pā whea ngali au kawhai e a fo. E pui ai nei o tātou tangata. Ia wā le vangu le mea so. Ai u i lea, whaftai le tua, whaftai whainga malo, po ai lava, whaftai ua whatinoina la autou le ngaluenga sa moe miti ai fo i nei tangata si o tātou tunu o mele atu whangaloa. Ia mai le tu malo o le va o fonti. Ia, pau le tu alalo nei o tātou tangata mai le nā fo i tu, va ai. Au fo i le vea le mātango fia le awala. Ma mea la a makai fo i whaikako mea vanga le milinga Ia e mai se lava ina i tātou tupulanga tala vau Ia wha ai tete le lei o nāua matango fia o nāua whaatinoina le matango fia o awala. Ia sa nga ia nela ai o le tai tātou teu mo tātou pui le lei. Ina ia mi lava o tau sanga o tu mau pea le au le lei o awala o le atu whangaloa malwa a fonti Ia whape nā fo i lātou o lo uia maina tu awala. Ave malwha ai tete, ave malwha au tauta, aua le whaia le me lea ka ua le meats. Aua le me meats. Pui lo tātou soifua ma so tātou wola. Ale mea fia ma whaftai. Ia ngā ua kupu. Ngā ua kupu. Nā ua ai a whaia o lau kere iloa. A whaia se sela o mau. E mai ai le amakanga ele i o se ka i awala o whangaloa. Pea whape ke o se awa lau wharongolongo ngai ai. Ke whape o le hi se Ai ele lei lava le au mai lava ia i la tau sa soifua. Maola e tutono whangaloa. Pea sa ala make. A mai la sau comments ngale. Mai sau like. Ai whape ke comments mai e ke le subscribe. Kai mi le lei ala nge subscribe pa ai tato patipatia whangaloa. Whaftai whainga malo po ai lava. Lewa whaia fufuanga whatinoina le nei ngā ruenga whita. Vi ia le atua. Leo tato moli mawina. Ua lata ina mae ale ngā ruenga o le wha au le lei. Wha lau tele. Wha mole. Wha taina au wala o whangaloa. Vi ia le atua. Ia. O le tato mta upu mulmuli. Nare lua kaum ka upu la sa pati nei. O le tato mta upu mulmuli. E whaisi umi o kiripi leo te mana o se o tōsi sila iai. Awane au ngatala o sila malau mai mo kiripi le nei. Ia no tātou whaasoa ila ia. O te talo sanga atu malenga ngā maulalo. O tōsi sila mo tō whaafonga kiripi leo. Au te mana o te tango e wā ili le lei vai laina. O saunoanga ale ali lea o mawake. Sa ili le lei ma wā ili vai lainga. O upu lea o le a saunoa ai ia le uso ya ankelu. O te le fia tā ua swafa ainga, swafa mtai, swafa e wha melo iai. Ai kakoar sao ai upu. O lea o le ai whawhawhonga le video lea ma wha ili ma whai e sa tau whina ngalo. I sau a whina ngalo na oe. Ia na wako ai lo fwoi se vai ngā musa mal whasoa. Ia an tātou tā noa e fwoi la. Ia asi sila mai le video lea. Kei laiva le tama i mta upu leo te fia tala noa tuai. Ona sa o maua fwoi ma ufa whonga i le lua whatanoanga mtiu malu le vai asun te atu nei. Leu so ia tiu malu. Ia. O se tala pui le o le whatau matatau ma se tūlanga fwoi le o le pe o le tau whatau matatau ana i le sunga le i taita. Ono tūlanga fwoi manatu a whaadia. Ia, o te whaasa oi natu le mata upu ona tūlanga le, o tōm whai whaasa oi le tala le, le ai. E le ai se whatau matatau ia te po se tūlanga fwoi le, o manatu lava ia whaalia. O tātou manatu, ma tātou opinions, tātou te whaalia o tātou manatu. E winga i se mita upu.
e winga i se mta upu pe no fai atu sala te le o ngā tula e pa le fesilingia le o ngā tula e pa i tonu o tatou tunu o taimi fo la nei tautu alo uia lava manatu na avatu ua mana o mia se suinga i tonu le HRPP e whaavae la uia manatu i results o whainga pālota i wa umatu nei le wa umal whainga pālota lua whelufu lima whaia ina le HRPP lua whelufu tasi whaia ina as are close that was very close to e whaia ina pālota e fitu ina whai o le by-elections ina whai no umal whainga pālota lufu tasi whaia ina le HRPP so o mai le i pālota whaia e tolu a ale ma tuu ma e foi mau le no ese to e whai ina foi na le HRPP saulo le pālota le na umatu nei lua whelufu lima to e whai ina le HRPP o ila e whaavae lo i manatu wa levan te tau na sui le taita inga ma sui atoa le le face foi leo le HRPP mantua foi o sala o mene o le porkiki le mene o porkiki e judge o ia results po le lava le lei o lau background o lau history pa pesa le lei lau matati au tenu o tela e whaia ina lo te whai ina e o komiti lava ona sui ona ifsui taipei lava o le talonga la kapi coaches po le lava le lei o matati ale coach e so o lo whaia ina e pressure lava tangata e step down wa tato tilo foi la le melena ile o black sia sui whaia o ngale o black sia na i tau o John Hart sauia Robbie Deans o le matua ile lei lava o records a tangata nei e na whaia inga so o lava o blacks tasi lua tolu test in a row whaia inga o ko meki lava le resign so o se fatus tu sangam na ya te au ia i le mele tu sa le mele no matter how good your history is pesa le leilo history lo tu la mai in the past so o loni whaia ina le ase vainga whainga palot the leader has to take some sort of responsibility the leader has to shoulder some sort of responsibility for the loss e mo lava lai tu inga ye fai o pepelo ma le whaatau ngol palota ma mene ia te au ia ele whavae le me ele iso manatu ia me pau lava me te au o titilo lava au ia o results ina ye o whainga palota le JPP whaia ina lufu tasi to e whaia ina lufu lima to e whaia ina pa elections ye fitu len whai lufu tasi to e whaia ina maisi pa elections e to ia te au la ibo wha pa palota o whaia ina le JPP lua palota teli yen palota la i telu na te tau lava la ona isi suinga alo ia foi manatu o tasi na ofa pe lava e a foi e suile la to tai e suile tai le JPP ina o malufu tas e suile tanga tai ia le vainga fa op fai ile palota le na umatu ne lufu lima e peita ia le na to au tasi lava la to tai ia tu le pale le vainga fa op fai ia le lau toi o toi fai ina o fai sima mao le va ia te aula ia it's what the tau lava on fai swinga it's long overdue what the tau on fai swinga mo le anga i luma le vainga fa fai ma le o vainga fa fai mo le anga i luma so ele se tu langa foi le se fa tau mata tau ele se tu langa o se tau fa le anga o le lava e vatu lo manatu le au te lenga a wa le manuia ma le lei o vainga fa fai mo le anga i luma wa pe no fai atu le o ngi tangata le JPP ele o ngi tangata le JPP o le matua to tele lava ta le le tono le JPP fontoi levana na tono parliament tu sa fontoi tangata so o ya tu le e pe tono le parliament le umina tono le parliament me tono politiki o tu le epa fia me ya fontoi ya te apo ia wa lava sa uni ma lava ta pena le fionga e fontoi ia ole na ole asa o tau whafonga le asa o tau silsila ia pole a foi so tau fina ngalo e fia whaadia i mea leo tala noa mai ai ia leuso ya Ankelu o te toi mana tua i lava
ia le post le sa fai le uso ia Mau Hunt i lunga o lana page le Facebook pe ia o le lua vai aso taluai pe sa o o lea ua matuai mana tua foi sa iai foi lau whasoa sa fai a kukangaka lea ina ua mai ale la fea inga i le nga fea inga i kaunga upupor kaupes kaunga kai faule nga fai ma malfafinge vanga le Australia. Aua lava ne to sina pe fase se ina i tātou e kangakan ngi o mawake. Kangakan ngi o mawake. Leanga o kangaka. E funga. E whaangukunkulua. Wa lei loa se mea e oso i ui lea. Se i o tātou tau mawhai loa la e wā ili lei. Ia saunoanga ar kamo Ankelu. Kako kama Ankelu. Ol mea lewa iei Ankelu. Ua fiu e koe keu mai o ngalu mawhale. E fiu e koe keu mai o ngalu mawhale. Io la ko va mal he HLPP mal au langolango he HLPP al mea lo tatou va ai tu ai e mon ni la vala kala le masang fa ya wa a makang fe inga o wa a makang fe inga le wa umanga fe inga i male ngali le Australia le fe o oso mai i le a fo wa makang fe nga fe inga i mai fo mai fe ai sea langa fo yo kangakangi ele oni tangata e tu mau se metasi de ai o kangakangi e feoso so fai i le mea lau kei loa e mau ai la ko mea mea la kakalo mai fea o le a kako kala ngoa la i le koakolu lea koakolu lava lea o mai fea o puloku mamawake kako karangoa ko kolu lea e ko ainga character e iai kangaka ngei ko kolu ia on ngā utau si fia uma ia mai fea or kangaka lo mai fea or kangaka o le makua i whaafia mio kongua e au mai e mai fea le swafa o le atua e ufi ai ia mo kangaka pepelo kaka e loko elea marka ngaka e manga o mea kaka e fia fai mea ore makua i whaafia mio kongua e whaafia mio kongu pepelo ko e fia poko ia pule o tau ini tu ai ngā tau whaamatalanga e whaamakalat ko kolu lea a lau wa ai ngā wa e kele malangongo ai au a wakul kolunga o puloku ole makua i fia poko ole makua i fia pokoa e lau valea e pepelo le mafau ave mal le mafau ko nga oi ko nga kangaka ngai o mowake os kangaka e fau os kangaka e fia poko ma os kangaka e fe momo wai esu e mea e va aile me loa e mangui ai ngaia va aile me e loa e mangui ai ia ngaia o le whakangar ngoanga lea ele o afia i nga whai mai ian ka ngaka ngei o oifo o mawake isto e inostui o au mai o langa akoa nga le kasi ale mea ele ngalo ia o papastui kasi kako sila le iai mai o ngare kasi ale mea le kai ngalo ia te o papastui o le suinga o i tu awala ai sawe malangkala fai mai o au mako o fia o au le stangata o le manui ai le suinga o le tu awala tau sila iai nga le paua lea o le mea nga fia ai mo wake a papastui nga ua sui awala o manui ai la pisinisi sila toa iai o manui ai la pisinisi o teleta avale watu i Samoa ma o manui ai la pisinisi
Angale ai ngei la papastui, angale suia ngei la ku awala longa winga ila ya masemea o emo. Kaulanga e mafaufau. Il kaiminga sui awala. Mangu angale sui awala. Mor kaiminga al meala le o pe fia fa feke ngai kamalo. O nga sui ngai ku awala. E mo ia lava. Ia e mo manu ia tangata nu o Samoa. Telo awal o ta vale watu i Samoa. Ia. Ile to e sa tala na me suinga awala. Le tato va ia ia sa mo wake. Sui awala ia wa tele ta vale ne tato ainga Samoa. Ale faku lo kam fa e fa. Ana lei papastu ele manuela pisingis. Olanga pisingis. Olanga pisingisi. Leala o tato Leala o tau va ai atu ma ile mele o tu la i mai i to tono va nga le le wale ai o wa kusa le wo ese ko lua le wale ko yang o ese si ko lua le ale sauangu po al fingere le uma se ka kofka ngofila ku maka i ko ko lu le pe yang o fa ya ku mo walaka mal kaimi e malepe fo ko ia la fo fa fa laule walaka mai fo kaimi e malepe ia e mana ia le o mai fea e leva ku mai fea ngai lo mo wake kongo he tapipi leva ai o tato mana tua fo il ko kolu le o ko kolu le sa makua i ke ia il he tapipi mankua fai mai la lenga fai mai mo wake e paule mea sa ele ngalo nga ia kude pa o swinga tu awala leng mangu yang pisingisi ai mai i ka penganga pa loka luafi lokasi kakale sa ku malosi ele fast vai mo kaka fan kukulua ele fast ngale maua lo se mea mo wake i kongol fast ngale maua le se mea mo wake i kongol fast alu ese lo alu lola ia fai mai le lau vale fai mai kau faleanga ma fai faunga ina ia ma lepe ai le fast ia kumaila i mo wake o mai fea o se tasi nei o tangata sa makua i ke e ama fai kala ku le epa nga makua i ke e a mafai kala aku i le epa ala men kupu nga fai yako ku le epa ke o mai lo Samoa fa pui ma oe la men kupu fa ko ese lo ya ku le epa ai va ai le sauai mo kanga fa kunkulua saule o sauai kusala ol mele yai lango e mai fea papastui ai lango e mowake ia langkamo limongi ma fonkoi o puloku o lesi tangata sa makua i kuma losi sa iringa o le maliu tu au mangkua manmenga ai ngai lolo e puloku vai kula a makan kau singa suau ke i au osto ia limong koe oso koe pipi ma koe kau lalo limongi ma wake ai sea e kukusa le ko kolu le o puloku e oso le me lo ma welanga mea e oso le me lo ma welanga mea ia le ala ma mailang kupe i mo wake mo mailang kupe mo wake po ele sila ko ngia yang sawaile fa le mafau sila la ia isa moa ile tangata le nei o angkelu sila sa moa kangakangi angkelu ele o se tangata ele lei ele o se tangata e tu mau se meo tasi o se tangata e whaangukulua kangaka e whaangukulua o kangaka e fau lea wa makanga liadi mai faunga ngei ne fo saka ukala mai limong
e wha upu fua mai ia e ka ngaka ngei o mawake o ia le woso lango ia whonkoe. Ai sea, e whan le almatenga, mana tua fo i whonkoe, o longa i kumalo, lenga le iloa mai ai le sfulu afe, ai maua e whakaunga ai sea mai whonkoe ngake le iloa. Ngake le iloa. Ia, ai o mawhauwhanga, o ka ngaka ngei, le woso lango. Ole aisa, ole mea mo ia nga, ole aisa. Lea ua kau mawhai e whau, whai ngā, leo ke iau wheo so mai, o wheanga ngo, whai mai. Sa tatau lava on sui tai ina ua whai ina, le hei tapipi, luafe lua tas. So ko sinam ko whafonga sa mo, luafe luakas. Ala mea ngā lefa amanga mai eilonga nguku mai luafe markasi, wa kaungsui kai. Laal menga lefa amanga mai longa nguku wa kangsui kai ile luafe luakas. Kas sial mafuanga. E fefe onga o kuila epa. Le puipuia li mongi mai ile whalavelave lea na maliwa ile tali ia tu au. Nanga fo yo kamaya pe auso. Le peul po olia. Peul po olia. E fiwa e whai mai ama orko o lua lea. Lewa amaka. O whonga koe. O ka kongua le sa o le upu vanga le whai mai e malu ai via. O lesi ka ngaka maka ukia ka ngaka leo whonkoe. O lea lai fōringa mai, wa a mata o na whi ai ngā i le vāenga ai fōi, a tita poni. Lea ua tau mawhai e whau. Lea ua tau mawhai e whau. Ia lea ua sau no manino mai lava ia stoi ina, papastui o na pai inga mulmuli lea. Ai o le fesidi lea, ai se anga le sau ai sesi, o li mongi, po o ka haka ngi o mawake. E whai mai se la wha makalanga, il kaimi whai inga i le tapipi, i le paloka luafe luakasi, wakaunga sui kai kai, ai yake, pala ai. Leo wheo sofi mai whai mai, ua no meam tansui, e leo ne tangata le hei tapipi, e toa tele tangata mai tono le hei tapipi, leo ua ko a wheo sofi mai fia le lei mai lea kungu. Ina ua maea o na whai le saunoanga, ma whaasi le silanga, a le sunga le tuila epasa i le malina ngoi. O lana pai inga mulmuli nei. Ia awa lavangi e kofori mawake i koe inga. E ke la ikikia ia papastui. E ke la ikikia ia papastui. O leo kako wa aia kungei. I le ko ainga ka ngaka lea iai ia kakangi o mawake. Ka ngaka e whau. Ka mawhai e whau le mea lea ia wapea. Ia mō meisa o mei i. E kukusa le ia alat ko kolu lea. E le kai anga sela o kala le whaiaku. Ua laka mai le kaimi. E malepe fo ile. E malepe fo ile na fo. Le kiole as kamupulo. Kalo fai kamupulo. Ua lata me alta i me mawal me veanga le a. Tupe maa. Tupe maa. Ole pumongin me anga. E le se ula po se a. Ale anga ki ngā kele mea i e whai e kāngaka ngei i kāngaka lea kungu. Ai maisi alfa tua lea tua samotas. E ki ngā kele la fonga i e le lafo ngei kāngaka ko kolu. I le awhionga i le li i pāle mia. O le a inga alfa tua lea tua samotas. E o mea kai mingi. Le alau kou whafonga mko sisila kua sui le sau amawake. Kua sui langa tongu. Lea sa o kala mai le amakanga. Aua lava nge ise kia sesi whapea lofa iai ble ai. O au ia. Makua io ingo pipilo arka nge o mawake. Ai sea, orka ngaka lea e ngume la kasi. Lea ua mafua ai o ngā tūlai le awhionga i le tātou palemia i le wha masinonga. Orka ngaka nge o mawake. Ka ngaka nge o mawake o mafua ntu la i la aule malia toa i whamasinanga i whaunga pepelo. Ka ngaka nge o mawake. E le kai malula mama ka ngaka nge o mawake. E le kai malula mama ka ngaka so po o wangi anga upunga sau
le sau pe kau e sui mai le tonu alang kau kala ma alau kala ya oe mo wake. O oe ka ngaka wa levang kau ngaloka fa pui. Baka kau fo inga loka oe. Au ke sau mau fa makalanga nga ia o oe ko kasi le ai ke fai mai o nguku puaa le Australia wa ingosia wa mafu aile malepe he chapipi aya oe. Aya oe, le wo o mat kaimi ngai, le wo o mat kaimi. Ola kala le fa ku ya oe. E yai le kaimi e malepe le HRPP. Mafua mai ya oe ko kas. Mo i ala kala. Ma oe le mai fea, ma oe le pulok, e le kaimi. E malepe lo o kou ya kokolu. Fai isi kala ois. Kalkongu mai, e le kaimi ona ka ko fa olongo i foi. Ole a umal ku malua upo ama wake ya mai fea. Ale a saudo le a koa mo ia lang. O mea ka ko ba ai ma mea wa ku kupu. Ola ukala sa or ko ngaka nga e yai mo wake. Woi, kalo fire brots. Talo fire brots. Ia sui tau tai. Le wo ko fai langa mai ngei ko fiare lei mai fe mai le onga tangata la tunu wa tau foi na sui tai. Yes wa le vanga kaunga sui ko kai ale ka ko fe soi mai fa manga mai ko nguku ko fiare lei mai lumo ka ngale amu ka nguya sa mo ya oko ona ina ua mai ona fai fa silanga ale sunga tu le epa ola na pa inga mulmulin ne. Ia le wa yo so mai fai mai. Ia o fono toile stangata ya ngava. E ata mai wa leva tono le. E sau fua kalanga se ngai pui mai koe ke manga oe kai lau kamo remands. Ngai kai. Ola kala sa ale ele song. Lu ke fal pui fa kase malau kamo remands. E alu ese loa tu la epa mai ile HRPP. E ile mela kupu. La ukala sa o asa mo kat kongo mai la ukala lea. Ele fa ke vavalo, ele fa pele o ke vavalo ma fai mais faringa le tua ya ta uma fai sa miti. Ele was fai miki dia. Ai kat kongo mai la ukala. Ese loa le sunga tu le empa mal HRPP. Ole a ka kova aia se HRPP fe ai ngai mafkawai ma le pelepe. Mo ia ai sea. O ka ngakara kongu o e fia kai uma. E fia kai uma alan menga le mfaing fia kai langa e pala a ai ya papastui. Mo ia. Le lope ke o kofi papastus kai ya le alwese. Le lope ke o kofi papastus kai ya le alwese fefe. Kofi papastus kai ya le alwese. E mau kingo e feta wingal mela fa. Ol menga le la kupu. Mafua maya oele mo wake. Mafua maya oele mo wake o oele mai fea ma oele poloku. Ngai fa pe ngi me de lei mai fa unga le lei e maua mai ko me ye fa. Le sila le ku. Le sila le ku. O tangata fo ya sa lango ya papastui. Ole a ko va ai fo ya kai me e se papastui. Yang ko va ai fo le ole a liu fo le me. Ole a liu fo le me mo ya la kala. Ole a liu fo le me. Mo ya. Ala ngai ila wava ai o ile peia ka ngo fasa o kala papastu ele ya masesi ola ko nga va ne ai la kile ma fa se me ya ka ilo yai te o fa maolunga ia papastu ai a tonu olo yai fo inista ta ile lei I to tonu ole HRPP but se kaimi wrong timing makua se ya mo ya makua se ya ola tau fo ia le asa watu HRPP ona o papastui ese le o papastui pai mo ia la ukala au kera ngongai umaku le pai ingan ngai
Boleh ko ese cha pipi. Le po nga li mong ya malang kamo fong ko mo ya. Ene ka kong mai ole mo wake. O mea umai ke faya. Ele se mea li lei. Nga le masa e sae ma le maso fa sofa yo kangaka. Nga le faaleanga yo le faalapo konga faaleanga le ya le umonga ikade pea me le ngali e skadia. Ale wa e oso mai kongu i. Ka kong mai ele umi. Ele umi. Aisea si le fia le atua o oe o kangaka e fau fau. O le la au ke fau faua. E koe sai pā i alo ua ma e kau wai mo i alau kala. Ia e no fo utala i e lau tala. Ia tailo i aisa o tau fina ngalo sa mo. Ai o lo ua manatu na na wa. Ia mana ia foi ai tai tau tamanga ki fai mai kai ka. Mana ia foi. Sei saula e fai longa fia kau faleanga mai lungo likio. Penga kem fai se mea. Awa le upumongia. E mayanga lo ianga. Ngakire ma fai se mea. Le aka ke va aya kua le aka kaimingi. O le asa solo al meanga o le malu e via. E aka mai e kau faleanga. Ia ma fai susu enga wa le lopo le skanga kale le levela isa. Mo ia. Ai le lope ke ua ele umalpa ingangi. Ya e kosos wa le la fai ngesi su enga sfululu a ferenga lenga misi mai o i fefo. Ilonga kumano ale ai alu fa apalu pe am fai mai le saingi e fa fenga le saingi o ia kangaka e ka kauanga mua saingi. Ia fa ali mai lau lo ia ai o ia mako ia au le o ngomale au vale anga ko ke lau mai mo ke mal malama le ia me kaung fai. Ile process e alu ele mea. Ia o kala ngamale up. Ua ma lepe le so otanga o le pesenga e kaunga usira waki. Lo fa au lai o le mea lava na e fau. E te tau ai lava. Samo ai ia tato tapua. Tato tapua ola ua kala le fai. Aua lavangi se kia se si. Ile ulpo ole o mo wake. Nanga ilo skanga le lek. O kaka sa de fast salangolango fast. Ngai loa lo le sanga me mawai. Alu ese lo alfa sanga mai ku pala mai fast. Ko inga ka ngakala ia. E makua ile fia makua ile fia ngale ingo ya ka fi fai mea manga o mea. Saumi ka i mai anga selau wafe. Ka i mai anga selau wafe e lu ia ile de ola ka ngaka manga pisingisi. Faf kai mo nga pisingisi nga ka fai ngai ki ola. Ai ku ngei loa. Loko yo so mai faali mai lo fia poko. O le ai fai aku. Al taimine o to malolo. Ku ai pele le afoi. Ku ai pel fasa le kioa ai foi. Apuloku. E fai anga o ngaia. Awal mele yai. E nganga mai e puloku oko. O su engo ngianga viewers mo ngiang kupe. Ia vai le fia kausanga. Ele fai ngalwenga. Kusala ese lo o ele mo wake. Alu e kausi fide mu o fai le awa so se awala ko oso mai kongo fakara ngo ma fai mengi se ukala. Ngo ingo kan kaya oi. Nga kala wale lo ma. O fam aloko. Esa wa fai e o voya o ele mai fea. Alu vai fa le se o kali ingale wa. Ma le fai so ngalwenga. Yang awa la ko ngo fo sa mo e fakal kali pe ye la fo. Ia le kupe le kupe polo ke ola ia. Si mai ai lo fa ola ia ele ama se pula ko lua fe inga e pe o lua ngal kali ia ko kangaka o le si mela ma fakat kali o le la ma fakat kali la kamo mai fea nanga kama ia si o pe va ia mai taisen mahali fier vanga le muswa le si e halu so kasi dua ele ko ilalo le anga o kangaka e fe mo wai e mawal meanga e sau ia mai fea malonga fia tua e manga kuanga ia e amiotonu mene mai saal menok fea ai sau foi mo wake ia malonga fia whakau ka wā o le mea na kupu ngal feko ai apa e lunga pe ia se a foi pe ia se
o makavangu vanga le pa lunga le mea sau le lava i lalo malo nganga sau i lalo malo ai so le kangaka o le mea nganga ku ai wala valea samoai faftai le fafonfo mai a fai e se o tau sa ola so i fuam tutupo ai fangaloa a mai sau comments ka uma yai e sa o fako maka ngo filo maka wala kalu mak feola mai faftai ai mo time nei like share ma subscribe ka ko channel faftai te le lava mafuta mai wo ma pa anga uma lava tato ainga fatu tu ile tua sa mo tasi la wa fionga ile dari palmia fifilia se tato watu nuu afa pea e yai se fa so a musa e mai moa ma e sisilai a yai se ngangana o le tautamali i lau whafonga o te whato se atu malanganga mawalalo ia e mo i lava e tautu ana ngale ngangana ai yai fo taimi e a foi ai poto lava tautai ai sela natu yama a fa mangalo mai ia pa ia foi o tatu whainga malo ia minister o kapineta mo lato sui minister ia whato se atu ai manuia pea lo tau alo atu lau tau tautua a wasa manuia se tato atu nu ia se atu nu pelo sa moa e olo maua mai whasa launga mus mai whasoa i so o se tu e fio le nei lalulangi Amerika, Alaska, New Zealand, Australia, Hawaii whawhetai tele la o tolongolango whawhetai tō mafuta mai nei tai au a whapese upo sala ya vala whamangalu au auna ai mo taimi nei alofa tele atu mo o tau umalava whasoifua